Станція метро Партизанська. Наступний припинок Воснецове. Наступний припинок Воснецове. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Воснецове. Наступний припинок площа Ванеєва. Наступний припинок площа Ванеєва. Осторожно, двери зачиняются. Припинок площа Ванеєва. Наступний припинок Олега Кашавога. Наступний припинок Олега Кашавога. Осторожно, двери зачиняются. Ванеев Владимир Григорович, партийный и державный деятель Беларуси. У Великую Отчинную войну займаўся мобилизацией войсковцев, организацией эвакуации насельніцтва, вывозом у тыл документаў, материальных каштоўнасцяў и абсталявання. Стаяў ля вытокаў партызанскага руху ў Беларусі. Па яго рэкамендацыях у тыл суперніка былі адпраўленыя будучыя буйныя арганізатары і кіраўнікі партызанскага руху. Загінуў у вайне.
Олега Кашавога. Наступний припинок